والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين أما بعد. Dersa me tê ku me do xwendiye îca em ê tehlîla metnê bikin. Fenerci'u ilel metnî em ê vegerin bal metnê ve. Feneqûl em ê bêjin. İnnemâ qeyyedel xelâ fî sadril feslî bi qewlî în cade wucûduhu. İnnena el qeda nîne innema qeyyede yew. Yani innema qeyyedel xelâ fî sadril feslî bi qewlî în cade wucûduhu. İnca e inca incaze wucûduhu e. Çima qeyda bi incaze wucûduhu kiriye? Li serê ewkê de ewa gotiye. Gotiye يجب أن يكون محققا عندك أنه لا يمتد بعد في في ملأ أو خلاء إن جاد وجوده. Yani. Eger vücuda xelayê hebe, demek ki di hebûna û tunebûna wê de di vir de yanî tune. لأن الخلاء عنده cem musannifi mumteni'ul vücudi. Yani. Madem ku tune be fela yesu en vasfu bi kewni mutenahiyen. Ku tune çawa tê vî mutenahî ye. Yani xela ew divê xela tune. Xela divê tune. Bel yesu en yuqale ewa bê gotinê. Lew sebete wucudu lekane mutenahî. Yani em bên tune eger ku hebe jî ê mutenahî be yanî xela boşlixa bê sonsuzî tişkî tune ancak sonsuzî ji Xweda re ye başka ji keçê re tune ye. Ew ya çû. Qewluhu ve illa fe minel cazi en yufrada imtidadani ila qewli yetezayedun. Dîsa eynî serî da. Ve illa me got kî incaze wucuduhu ila geyri nihaye ve illa eger ku nece fe minel cazi en yufrada imtidadani geyri mutenahiyain geyru imtidadani geyru mutenahiyayni min bu'din vahidin la yezalul bu'du beynema yetezayedu. Mane. Gurî îbareyê tê te newsa? Ew kîj deng deng ji mikrofona de tê ha. Deng ji mikrofona min a bira ney. Çend deqe ez bêjim bira ney. Ew ê dengcîkî bilind tamam. Oldu? Ah, î yaxşi. Ve minel cazi en yufrada beynehuma ve minel cazi en yufrada imtidadani gayru mutenayeyni min mebdein vahidin la yezalul bu'du beynehuma yetezayedu. Me got eger ku hebe cade wucuduhu ila gayri nihaye me got la yemteddu bu'dun fi mele'in ew xele'in in cade wucuduhu de la yemteddu bu'dun ila gayri nihaye. Eger ku ila gayri nihayet me got dewam nake eger ku bike fe minel caizi en yufrada imtidadani gayru mutenayayn min mebde'in vahidin el bu'du beynehuma yetedayedu. Ev îbareyê. Eger tehlîla vî îbareyê bike, bêje çi? Aha. Qewluhu ve illa fe minel caizi en yufrada imtidadani ila qewli yetezadu ev ya beyanul muqaddimetul ula. Eya muqaddima ula ye. Muqaddima ula yek tire zanî çi bû? Çi bû? Muqaddime di vir de çar muqaddime hene. Erê. El muqaddimetul ula ev bû. أن الأبعاد الغير المتناهية لو لم تكن ممتنعة لصح أن يخرج نقطة واحدة أن يخرج من نقطة واحدة امتدادان غير متناهيان لا يزال البعد بينهما يتزايد كساقي المثلث يمتدان إلى غير النهاية. Yani wisa bû. أو سبب. هذه إشارة يعني ev gotina musannifê ku dibê وفمن الجائز أن يفرد امتدادان غير متناهيان من مبدأ واحد لا يزال البعد بينما يتزايد يعني يتزايد إلى غير النهاية ev ya bu çi? Ev ya bu مقدمة أول. ترتيب المقدمة أول vay. Mane. Bu. إجابة قوله ومن. Cazî en yufrade beynehuma ila qewlihi mine ziyadatî. Îca tişkî dî got, ve minel cazî en yufrade beynehuma, navbeyna her du îmtidada va, en yufrade beynehuma eb'adun tetezayedu bi qederin wahidî mine ziyadatî. Îca dibê ev yanê ke ve qewluhu en yuf ve minel cazî en yufrade beynehuma Beynehuma eb'adun tetezayedu bi qedrin wahidin mine ziyadati. Bi qederkî wahid ziyade. Yani weka ölçülü. Evet. Necet. Ev ya işaret ilel mukaddimeti saniye. Tabii. İşaret bal mukaddime saniye. Mukaddime saniye çi bu? El mukaddimetu saniyetu ev bu. Ve saniyetu ennehu yecuzu en yucede beynehuma eb'adun tetezayedu bi qedrin wahidin mine ziyadati. Mesela, yekûnul bu'dul evvelu zira'an ve sani zaiden aleyhi bi nisfi zira ve sani zaiden aleyhi ale sani ewa eyda bi nisfi zira'in bûya we. Ê tamam. İşaretê bal muqeddîma di diya we. Evî çê bûya bû. Erê. Ve qewluhu ve minel cazî en yufrada beynehuma hâzihil eb'adu ila qewlihi bi geyri nihayetin. Ve minel cazî en yufrada beynehuma hâzihil eb'adu ila geyri nihayetî. Tamam. Ve yekûnu hunâke imkânu ziyadatin alâ evveli tetefâvutin yufradu bi geyri nihayetin. A ev yanê ka jî îşaretun ilel muqeddimeti salîsetî. Muqeddima salîse çi bû? El salîsetu ennehu yecuzu en yufrada beynel imtidadeyni hâzihil eb'adul mutedayyiretu bi qederin vâhidin ilâ geyri nihaye. Erê. Feyekûnu hunâke imkânu ziyadatin alâ evveli tefâvutin yufradu bi geyri nihayetin. A îbarî ev ya nêka tabî di rêza ewil ji vê sehîfê de ye. Erê. Esal He? Erê erê. Rêza ewil vê sehîfê de. Ya gotina Muslimitî ve li enne li kulle ziyadetin tucedu Tam di pêşiyê de gotiye, Ve li enne kulle ziyadetin tucedu ve li enne kulle ziyadetin tucedu fe inna fe inna me'al mezîdi aleyhî qed tucedu fî wahid. Her ziyadetekî ku çê dibe ev ye bi mezîdu aleyhî re çê dibe. Yanî bi eslê re çê dibe. Yanî tevî tevî eslê xwe wî mezîdu aleyhî zêde dibe. Tevî mezîdu aleyhî çê dibe yanî. Tena xwe nebe. Ev ye jî, Welienne kulle ziyadin tucedu feinnehu ma'a zîdil aleyhi qed tucedu fî wahidîn, ev ye îşaretun lil muqeddîmetir rabî'e. Muqeddîma rabî'e, Er-rabî'etu, enne kulle ziyadin tucedu feinneha ma'al mezîdi aleyhi qed tucedu fî bu'din wahid. Rast. Kullu bu'din exeztehu wecedte cemî'a ziyadeti letî dûnehu mewcûdetun fîhî. Ev ya ev. Îca ev ya ev ya nerci îlel metlî me viya geran bi mal metlê be me îşaretê bi val her çar ewkî mesalî gotin. Dîsa metne. Dîsa min ser metnê xeber didin. Bale. Dîsa şer'e dibêje, Tima şer'a fî terkîbîl huccetî anha, şer'a fî terkîbîl huccetî anha qewluhu ve eyyetu ziyadatin emkenet feyumkinu en yekune hunake bu'dun yeştemilu ala cemî'i zalikel mumkinî. Ev ya jî dîsa here serê metnê, serî me me got çi hebû serî min xera kir, serî we ennehu ziyadatun emkenet. Îca me got we eyyetu, eh rast e. Tamam. Eyyetu, serî va da de eyyetu derket demekî me wê rast xerakirina me rast bûye. Eh. Na na me nusxeka tu jî li ba xwe nêrt, nusxa ba min jî we eyyetu bû. Ve eyyetu ziyadatin emkenet feyumkinu en yekune hunaka bu'dun yeştemilu ala cemî'i zalikel mi. Kîja ziyada ku emkenet be, îmkan dibe ku enne hunaka bu'dun. Li wê derê açikî heye, yeştemilu ala cemî'i zalikel mumkin. Ew acî şamê ser temamê mumkinat e. Di uzayê de di gere valeyikî hebe Ku van zêdebûnê hanê temamî di xwe de bigire ku tune be, nabe ji xwe, belê. Ve ila feyekûnu îmkanu wuqû'il eb'adi ila heddin leyse lizzadi aleyha îmkanun. Belê. Ev ya bêje. Ve eyyetu ziyadatin emkenet feyumkinu en yekune hunake bu'dun yeştemilu ala cemî'i zalikel mumkini. Aviya şuru'un fil hucceti. Mene. Aviya de bahsê delîla dike. Ve manahu. Mana vî qewlî ev e. Kullu wahidin min ziyadatin yumkinu wucuduha. Mene. Her ziyadayê ku îmkane hebûna wan hebûna wan îmkanlî be, fe innema yumkinu ancax mumkin e, fe innema yumkinu en yeştemile aleyha bu'dun, ancax fe yumkinu en yeştemile aleyha li ser wan ziyada şamilê ser wan ziyada be. Kullu wahidin min ziyadatin yumkinu wucuduha Çiqas zêdebûnê ku mimkûn e wicûda wan, feinema yumkinu en yeştemile aleyha bu'd. A kengê mimkûn e, gere ev bu'd wan teva di xwe de bigire, gere bu'dekî wisa hebe a. Gere deqekî yanî eger ku ewha hebe ancax ewha ku xelakî boşlixekî wisa pir mezin hebe çiqas ziyade hebin di wê boşlixê de. Yanî ew ziyadeya ku tu zêde dikî ana tu tu çewalkî te heye. Tu çiqa tişta tekî serê gere ew çewan ragire wan. Wan wê wê tiştê ku tu lê zêde dikî di xwe de bigire. Ku wê boşlixê di xwe de negire tu çawa karî tê kêkê? Nabe. Yanî dibê kî we manaw kullu wahidin min ziyadatin yumkinu ziyadatê bûna wan hebe îmkan bibe. Ancak fe innema yumkinu en yeştemile aleyha ser wan ziyada boşlixekî hebe. Boşlixekî hebe yê ziyade çêbe. Xweş e xweş. Rast e rast. Her ez zanam rehet e. ويبين هذا القضية قوله ويبين هذه القضية ويبين هذه القضية بقوله. Ku em dibin ji temamê ziyada re bu'dekî yanî boşlixekî ye, ev ya nêka jî bi gotina xwî, gotina xwe misenifê viya ewa beyan dike. We illa eger boşlixek tune be, Feyekûnu îmkanu wuqû'il eb'adî. Îca wê gavê gelek boşlix hebe. Çawa? Binê me got kî ve yubeyyinu hâzihil qadiyete bi qewlihi me got kî fil hucce ve ma'nahu kullu wahidin min ziyadatin yumkinu wucuduha çiqas ziyadê ku îmkan hebe ev ya ji van ziyada re boşlixî tenê heye evan ziyada tev di xwe de digire. Eger ku tek boşlix nîn be ew ê gavê boşlix pir be. Dibê ve yubeyyinu hadhihi l-qadiyete bi qewlihi ve illa feyekunu imkanu feyekunu imkanu wuqu'i l-eb'adi. Eger boşlix neke ne yek be ew ê wê gavê pir boşlix hebe. Erê. Ew ser. Tamam. Aqulu. Mene. Ez dibêjim ki ve yehtemilu en yekuna qewluhu ve eyyetu ziyadatin emkenet mutealliqan bima cealehu muqaddimeten rabi'aten. Em biya nika xwe bi muqeddîma çara ve bigirin. Muqeddîma çarev çi bû? Enne kulle ziyadin tucedu fe inneha me'al mezidi aleyhi qed tucedu fi bu'din wahidin ku dibêje. Mene. Eva çare ew bû. Di îbarên meselê de e? E? Di îbarê ewkê de di îbarê eva çara de di îbarê meselê de ku eva digo. Û digo Aha. Di îbarê metnê de ava digo. Digo we Aha. ويكون هناك إمكانات إمكان زيادات على أول تفاوت يفرط بغيره ولأن كل زيادة توجد فإنها مع المزيد عليه قد توجد في واحد. A ev ya eva çare ev bû. We eyyetu ziyadatin emkenet a ev ya îca xwe viya ve bigire we lienne kulle ziyadetin me bigire. Feyumkinu en yekune hunake bu'dun yeştemilu ala cemî'i zalikel mümkün. Demek tek tek bu'd. Mene. Tek bu'd. İca dibe ki mütealliqê bi eva çare ve be. Ey we eyyetu ziyadatin emkenet. Tamam. Çi ziyadatê ku îmkana wan ziyada îza uxizet me'ah wan ziyada bi hev ra bigirin fe inneha wan ziyadata eyda tekûnu mewcûdeten me'el mezîdî aleyhî ewana ewan ziyada temamê wicûda wan bi mezîdû aleyhî re ku mezîdû aleyhî tune be ziyada ser kê çêbibe. Ê rast. Deyca en tekûne mewcûdeten me'el mezîdî aleyhî fî bu'din wahid. Eger di yek valebûneke di boyûtekî de gere cî hebe û mezin bibin. Hatira mezin. Ve yekûnu qewlu feyumkînû îca gotina musennifê. Di ve eyetû ziyadetin di pewî de dibê feyumkînû. Ve eyetû ziyadetin emkene feyumkinu en yekune hunake bu'dun yeştemilu ala cemî'i zalikel mümkün. Ê rast e. Awiye. Ve qewluhu Ve yekunu qewluhu awa qadiyetun mu'alliletun. Feyumkinu en yekune hunake bu'dun yeştemilu ala cemî'i zalikel mümkini eviya qadiyetun mu'alleletun hatiye ta'lilkirinê bi qewlihi ve li enne kulle ziyadetin. Eviya qadiyekî hatiye mu'allelkirinê bi gotina musennifê ku gotiye li enne kulle ziyadetin. Yani feyekûnu en yekûne hunake ew mu'allele û ve li enne kulle ziyadetin illetî wiya. İlletî ve li enne kulle ziyadetin illetî. Belê. ولأن كل فيكون هذا يا ويغافي معلة بقوله معلل بقوتناوية ولأن كل ديانة فيكون هذا الفاء جوابا لذلك اللام جواب تعليلية. جواب تعليلية. بله بله. فيمكنوا يا. Gotina musennifê de we eye we eye we eyetu ziyadetin we eyetu ziyadatin emkenet feyumkinu en yekune hunake bu'dun yeştemilu ala cemî zalikel mümkinat mümkün ve ila feyekunu imkanu vuku'il eb'adi ila haddin leyse lizadi aleyha feyekunu وإلا فيكون إمكان وقوع الأبعاد إلى حد ليس لزاد على ليس لزاد على ليس زاد على يمكن ليس ليس لها إمكان yani. Oldu. Oldu. قوله فيمكن أن يكون هناك بعد يشتمل على جميع ذلك الممكن قضية معللة هاتيا علتكني بقوله ولأنه. كل زيادة فيكون هذا الفاء فيمكن أن يكون هذا الفاء جوابا لذلك اللام جواب بعلته ويكون تقدير الكلام تقدير الكلام أواد به. ولأن كل واحد من الزيادات لوحدك وكل مجموع منها. كل واحدك زيادته وتمام مجموع زياداته. تمام. موجود في بعد. راست دبويتا كده دفالي كده هي أه. فإذا ويختار تد بعد كتابة يمكن أن يوجد بعد يشتمل على جميع مجموع الزيادات الممكنة الغير المتناهية. نوارم إمكان دبا يمكن موجود بعدك شامل تمام مجموع الزيادات الممكنة غير متناهية ولا يعني بعدك boşluk هو هذا. Boşluk son sonsuz be. على هذا الوجه الذي فسره الشارح سر وجهك الشارع عند تفسير كريا لا يكون اللام للتعليل في قوله ولأن. أبلاما ولأن كدي ولأن كل زيادة توجد هذه يرسل قلنا التعليل أو شرعي وعلى الوجه الذي فسره الشارع لا يكون اللام للتعليل. لا يكون لام التعليل في قوله ولأن لا يكون معلل. ولا لإيراد لفظة أن وجه. لسر وجهك أم أمجوكي. وأية زيادات أمكنت فيمكن أن يكون هناك بعد يشتمل على جميع ذلك الممكن لأن كل زيادة توجد فإنها توجد فإنها مع المزيد عليه توجد. Ewha em manekî bin ew ji îbara pêş û paş de derhate jê heye. He? Belê wisa dibim. Yanî îbarê pêşî dikî eletê yê paşî. Îbarê pêşî ve lienne kulle kulle ziyadetin fe inna ma'al mezîdî aleyhî qed tucedu fî wahidîn îca ve eyetu ziyadatin emkenet feyumkinu en yekune hunaka bu'dun yeştemilu ala cemîl mumkin çima lienne kulle ziyadetin tucedu fe inneha ma'al mezîdî aleyhî qed tuced. Awisa çi. İca kul gorî ve alel vecih lezî fesserehu şari'î yekûnu la yekûnu lillâmi te'lîlî fi kavlî ve li'enne ve li'enne kulle ziyadetin ve muallelun elletî tiştî nîne ve la li îradî lafzetî enne kanê ve li'enne kulle ziyadeti enne li'enne kulle Ya da enne jî ti fayde Gere neyne ha. Ewi enne jî Ha gere wisa ne. Kale ve terakkubul burhani en yuqale. Binê di pêşiyê de çi got, çi got, çi got? Çime şer'a fi terkîbîl huccetî niha çime şer'a fi terkîbîl huccet terkîbîl huccetî ana qewlu ve eyetu ziyadetin emkene. Şimdi kale ve terakkubul burhani en yekale. Em burhanê delîla wî çêkin em ê wa bêjin. Em tabi pişkî gotiye ama tabi gere em delîla wî hinkî duê de îbarê wekî ku di hindir de hiştiye. Îca ew îbarê hindir jî em derxin a ewha çêdibe. Ima en yekune hunake bu'dun wahidun yeştemilu ala ziyadatil ghayril mutenahiyeti ew la yekune. Yani sadece boşluğek tenê heye şamilê ser tamamê ziyadatî tek bu'de ve yan ne. Weşanî ku nabe batilun. En yekune bu'dun wahidun ew la yekune bu'dun wahidun. Ku la yekune bu'dun wahidun ev ya batale. Ma li'ennehu la yahlu imma en yucede beynel imtidadeyni bu'dun la yucedu fevqehu bu'dun aharu ew la yucedu. İbaret de rast e ya bu. Alayhi sahih. Ve sani batilun li'ennehu la yahlu imma en yucede beynel imtidadeyni bu'dun la yucedu fevqehu bu'dun aharu ew la yucedu. Yucedu ew la En la yucede. Yani ya İmma la yahlu imma en yucede beynel imtidadeyni bu'dun la yucedu fevqehu bu'dun aharu. Yani boşluk yege ku seriya ve boşluğu da boşluk tüne ne? Ha? Ya jî ew ê tune be. Boşluk wisa tune. İmma en yucede bu'dun ew la yucede. Ya jî bu'd tüne be. Tamam. Vel evvelu ku hebe yucibu in vel evvelu imma en yekune en yucede la yahlu imma en yucede bu'dun ew la yucede. Vel evvelu ku yucede bu'dun be yucibu inqita'huma ma'a fardi tenahi. مع فرد مع فرد لا لا مع مع فرد لا Ma'a تناهي. fardi la tenahi. ها Em bên eva her du bu'da jî nihat ji wan re tune. ها Dime evan ziyada gere biqedin. اه Ne mesela? امم يجب يجب انقطاعهما انقطاع evan انقطاع evan her du tiştê ku li serê zêde dibin. اه İmtidadeyna ma'a fardi tenahi. امم Ku farda tenahiyê hebe inqita farda tenahiyê hebe gere biqedin. اه Yani zêde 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 bikî heta ku ciyê zêdekirinê hebe ciyê zêdekirinê qediye gere ew jî biqedin. راسته. Ve huve batilun. Ev ya jî nabe. Wesanî me got îma îma en yücede bu'dun ew la yücede. Bu'd tune be. Yeqtedî en la yekûne hunake ziyadetun îlla ve hiye hasiletun fî bu'din axere. Yanî çi ziyade hebe her ziyadekî di boşlixekî de ye. Feîzen sedaqe ala kulli ziyadetin enneha hasiletun fî bu'din. Wê gavê her ziyadekî di boşlixekî de ye. Ve meta sedeqe ala kulli wahidetin enneha hasiletun fî geyrihî her yekî di boşlixekî de di geyrê xwe de ye, sedeqe alel mecmû ennehu hasele fî bu'd. Mecmû hasilê di boşlixekî de bûye. Feîzen ku mecmû hasilê di boşlixekî de wecbe en yufrede beynel îmtîdadeyni bu'dun. Boşlixekî yeştemîlu ala ziyadatil geyril mitenahiyetî û me'a kewnihî kewna wê bu'dê mehsûren beyne hasireynî. Ê ku mehsûrê di navbêna du hasira be dibe ku xeyrê mitenahî be. Na. Ew mana wî ew e ku mitenahî ye. Hada xulf. Batil e. Ê ku batil be, fesebete ennel qewle bila nihayetil ebadî yueddî ila eqsamin kulluha batiletun. Yanê ku ev uzayî sonsuza qeder diçe tiştî wisa tune a. Wisa tune. Mesela. Yanê yanê ev uzay jî sona wê heye a. A ana en en son hata wê derê a. Erê hata wê derê. Bes e ya. Nizanî bes e lê ez ê rica kişte bikim.